Амобилтә еимадара А-Мобаил аҽарҭбааит. Ауааԥсыра уи рус арманшәалоит. Гал иаадыртит аофис ҿыц. Уи аартра шымҩаԥысыз ҳҭыхратә гәыԥ рыблала. Абас ацаха ҟаԥшь ԥҟаны, аԥсуа шәа рҳәаны А-Мобаил анапхгареи аусзуҩцәеи иаадыртыз аофис ҿыц иааҩналоит. Гал ақалақь агәаны аҽарҭбааит амобилтә еимадара. 13 шықәса ҵуан аофис аус ауеижьҭеи, аха иахьатәи иузадкылом. Ҳаамҭа иақәшәо аҿыцрақәа алагаланы еиҭашьақәыргылоуп, аинтериер уԥсы унаршьоит. Аԥшӡара агәҭаны зегьы даҽа цәак рхалоит, даҽа гәалаҟазаарак унаҭоит. Аинтериер лырԥшӡеит адизаин қәыԥш Амина Ахәԥҳа. Аха зегь раасҭа ихадоу аофис ҿыц ауааԥсыра рзы иманшәалоуп, ауаҩы иҭахрақәа нанагӡоит. Раԥхьаӡатәи аофис ара Гал ақалақь аҟны иаартын 2011 шықәса рзын. Уи ҳазымкуа ҳаналага, иааит аамҭа аҿыцрақәа рзын. Убри аҟнытә мшаԥымза инаркны ҳара ара аремонт усқәа ҳрылагеит. Ари аофис иахьазыҳәан ирҭбаан, ирҿыцын, илашаны, икомфортны иҟаҳҵеит. Ари иахьатәи аамҭа иақәшәо офисуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ҳара ара ауаа рзыҳәан ирыдаҳгало амаҵзурақәа рхыԥхьаӡара рацәахеит. Иахьа ара имҩахыҵуа зегьы амобилтә еимадара аҿакра адагьы алшара роуеит акаҳуа ҟәымшәышә ажәра, ҳара иаԥаҳҵо амаҭәа, мерч ҳәа захьӡу аахәара, насгьы егьырҭ атәылақәа рахь аԥара ааиагара. Гал аофис аҟны Эксперт Стор атехника инареиҳаны ирыдаҳгалоит ауааԥсыра, Гал иқәынхо, Гал араион иқәынхо. Аофисқәа реиҭашьақәыргылара иазку аплан ду ҳамоуп, избан акәзар, ҳара ҳабонентцәа дара рзын зегьы иреиӷьу амаҵзурақәеи аофисқәеи ҳарҽеир ҳҭахуп. Абас ала, сим-картақәа раахәара, аԥара хыԥхьаӡалара, аимадара ахаҭабзиара ашьҭыхрадагьы аофис ҿыц даҽа хырхарҭак ала Галаа рус арманшәалоит. Урыстәыла, Узбекистан, Таџьықсҭан, Ҭырқәтәыла уҳәа аԥара ашьҭразы алшара роуеит ауааԥсыра. Уи адагьы ОСАГО аԥкаԥса рзыҟарҵалоит. Ирыдаҳгало амаҵзурақәа хырхарҭала ирацәоуп. Аинтернет аԥара ҭарҵара ауеит, асим-карта аархәара ауеит, егьырҭ атәылақәа рахь ииаргара ауеит аԥара. Убри азы афункциагьы ҳамоуп. Ҳофисқәа рҿы акаҳуа рыдаҳгалоит, аӡы хьшәашәа ҳамоуп, еиуеиԥшым аӡыхаақәа ҳамоуп, ахаа-мыхаақәа, хыԥхьаӡара рацәала аксессуарқәа, ателефонқәа. Узыргәырӷьаша, иҟоуп даҽа хырхарҭа ҿыцкгьы, аҩнтәи техника аҭира иалагеит аофис ҿыц аҿы. Ҩышықәса ҵуеит адәқьан Эксперт Стори А-Мобаили аус еицыруеижьҭеи. Мы поставляем продукцию в филиалы А-Мобайла, соответственно, до этого это была в основном мобильная техника и аксессуары. Сейчас же наш ассортимент расширен, мы очень рады тому, что теперь мы можем сотрудничать в больших масштабах, и, соответственно, это хорошо как и для А-Мобайла, так и для нас, так и для жителей Гала. Ҳаамҭа уақәшәо, ушьаҿа анеихуго, ԥхьацара иатәуп. Уи азы А-Мобаил еснагь аҿыцрақәа аланагалоит шәареи ҳареи ҳаԥсҭазаара аиӷьтәразы. Гал еиҭашьақәдыргылаз аофис аҩыза ҵыԥх Аҟәагьы иаадыртхьан. Аус аулоит есыҽны ашьыжь асааҭ 10 инаркны 12-нӡа, аԥхын асааҭ 19-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.